Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingar hátiyar dóre giyáloi Mog bagi loiyóre Mongdur uttore beca beci maramari ókkol soler. Maramari zoriya hátiyar ókkol Bangladecór ukule zaiyóre Bangladecótte maincór gaar mazé uddúa foredde, iínor babote kissú Bangladecór midiya hóbor leikké. Yar baade Ruáinga ókkolor hátiyar dóre ei maramari goijjé de, iínor babote kissú statement neille de dahá zar. Yar baade Mog bagir dalal ókkole Ruáinga bekusur ókkolore mari félai baade direct Mog bagille gom bonibolla buli óre abar duniyar muúntu Ruáingar hátiyar dóre yar hélaf statement tuledde, iín óite Bangladecór hókumotor torfóttu nokoli endilla hókumotor ofisar boinne de Ruáinga ókkol iín. Yar baade aró dhoilla borilla Mongdu Busidongor hóbor asé, onora zainto sodún hoile gura fúniba bái enol. Aijja tarík óilde 26 tarík Októbor 2025, aijja din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Bangladec ade Bormar bordari elaka Mongdur uttore Ruáingar hátiyar dóre adde Mog bagir dormiyanor mazé beca beci maramari ókkol soler. Ziínor babote Bangladecór midiyar mazé leikké de motafe, goto haliya Októbor macór 25 tarík cónibaror din maramari ókkol soillé de eçe duijja thaimor mazé zuúr baade ziyán niki Huáikong hoódde asé, Huáikongor mazé ziyán niki 3 nombor Rekuayato ward hoódde asé, yíanor mazé aái baade endilla Senuara hoódde endilla gua maiyafuar gaar mazé aiyóre guli foijjé goi, mani Bormar ukule maramari soledde, iínor hátiyaror gula mani Bangladecór ukule aiyóre foijjé goi de eriya. Toi foronor zoriya Senuara Begum hoiyóre uggúa Bangladecótte maiyafuaye zohóm faiyé, íbare mani foron farailla maincé loiyóre hospitalor mazé foóñsai diyé. Ar íbar gaar mazé zibá niki gulir gura foijjé de asé. Toi Senuara hoódde ítarar góror mazé mani bíçar mazé maiyafua íbaye aza solasol gorédde thaimor mazé asir mazé aiyóre íbar gaar mazé aiyóre guli gula foijjé en hoódde zana giyé. Te yar baade iínor babote Bangladecótte awam pablik ókkole endilla aró dhoilla borilla zagar mazé maramari ókkol soledde yíanolla buli beca beci dhorot hófor mazé asé. Yar age oinno oinno zagar mazé aiyóre guli gula ókkol foijjé de asé, Bormar ukule soledde iínor babote. Toi háir Bormar hálotor zoriya Bangladecór ukule beca beci manúic ókkol ziín niki bordari elaka loi dháke dháke asé eriya, ítara beca beci dhorot hófor mazé asé hoódde endilla zana giyé. Háir zibá niki maiyafua asé de asé, íbare hospitalor mazé foóñsai di baade kessú midiyaye leikké de íbar elaj gorér ar kessú hoódde mara giyé en hoódde dahá zar. Te háir añára musolman hísabe dua gorim de íba boin íbare zodi Allah zinda raikké den hoile aijja foijjonto háyatore lamba gorí di íbar biyaramore cófa gorí dibolla, agor mara giyé den hoile Allah jonnot ata goríbolla boin íbare. Te háir Bangladecótte manúic ókkole beca beci dorhás gorér Bangladecór hókumotor hañsé, eçe midiya leikké de motafe, mani bordari elaka ziín niki asé de asé, iínore solibolla, hefazot goríbolla, ítarar zoriya manúic ókkol Bangladecór ukule dhorot hófot aró dhoilla borilla mazé asé en hoiyóre. Te háir Bangladecór zibá niki Teknaf upozilar nirbahi ne ki asé hoódde yá, nirbahi ne ki, nirbahi ne ki, zibár nam óilde Cék Ehsanuddin hoódde, íbar torfóttu mani fúinno hoódde zana giyé ze uggúa maiyafuar gaar mazé aiyóre guli foijjé hoódde. Te háir endilla iínor babote Bangladecór hókumotor torfóttu tahkikat gorér, tahkikat gorí baade ziyán gora foré de asé yían tará goríbo en hoiyóre leikké de dahá zar. Yar baade endilla zibá niki Arakan Rohingya Army asé, yáto ARA Nobi Hosen group hoódde eriya kessú maincé. Íba loiyóre Mog bagi loiyóre yó goto haliya Októbor macór 25 taríkor din beca beci maramari ókkol soillé hoódde endilla ítara zana de dahá zar social midiyar mazé. Ítara ze duwa niki maramari goijjé de asé, endilla uggúa 3 bazettu dóra cúru goríyóre goijjé hoór maramari. Yar baade dusára zibá asé de asé íba 1 bazettu dóra cúru goríyóre endilla goijjé buli hoór, diyan hañsé hañsé zagar mazé, ze zagar mazé Mog bagi loiyóre, ARA Nobi Hosen group loiyóre beca beci maramari ókkol ziín niki soillé de asé. Iínor mazé endilla Mog bagi ókkol beca beci nuksan óiye hoódde zana giyé. Te ar ziín niki ARA r membar ókkol, fighter ókkol asé de asé, ítara mani tura tura fatoilla fatoilla mikká zohóm faiyé hoódde endilla zana giyé. Te háir iínor babote furafuri completely malumat aijjó ítara no zana, maramari solat asé en hoiyóre zana de dahá zar. Agor zodi waki sóiyi sóiyi tará maramari gorédde no de hoile, Allaye taráre kamiyab goríbolla ziín niki ducmon loi mukabela gorédde asé, iínolla Rohingya koume dua gorédde dahá zar. Rohingya koume sirif ARSA buli hotá no, Rohingyar ze honó hátiyar dóre party ókkol asé, ítara ekhlasor sáñte Arkanor mazé zaiyóre ducmon loiyóre nizor koumor azadilla buliyóre larái gorédde no de hoile, yíanor mazé Rohingya koume beca beci dua ar cúkuriya gorí diyé dahá zar. Waki sóiyi sóiyi gorédde hoile eri. Yar baade endilla ARSA de ARSA re condemn goríyóre endilla ekkán statement nelai diyé dahá zar, zibá niki Muslims Affairs Council hoiyóre zibá niki Mongdu ma banaiyé de asé. Toi ARSA de ARSA re mani condemn goríyóre statement nelonor woja asé. Woja ódde kiyán hoódde hoile onorar age añí woja buzai baade statement ma ki hoiyé de kessú hotá hoiyum. Endilla Mongdu mazé ziyán niki Cueza hoiyóre fara asé de asé. Fara yíanottú Ruáingga ókkole zanaiyé dé motafe. Buijjó niya? Mongdu, Cuezar mazé ziyán niki Delfara hoódde asé, Delfarar mazé endilla uggúa códoroinna awam Ruáingga ókkolóre endilla uggúa Mog bagir dalal, buzí faijjó né? Mani yabar godfather hoilé hoi faribá. Íte naákotor mazé mari félai baade endilla nizamor mazé garai félaiye hoódde zana giyé. Endilla mamala óiye dé, endilla solodde Októbor macór 22 taríkor din, endilla dinor 2 baze 10 minit óiye hoódde, étunor mazé ziyán niki Cueza hoiyére fara asé dé asé yíanor mazé. Toi zibá niki maroiya zalem asé, íte óilde zibá niki Rocca hoódde asé, Rocid hoódde né, Rocitta, toi Rocittar bafor nam óilde Holilur Rohman. Buijjó né, íte óilde Mog bagir dalal, yar age militerir tabbe dalal accíl. Ehónor thaimor mazé militeri zehón giyégoi Mog bagir dalali goré, ar zedún niki bodda bodda yaba biyari, dhoilla bodhoilla nicá biyari, yaba dezún gorón asé dé asé, ehón íte goré hoódde yíano zana giyé. Te háir íte zibá niki mari félai dé manúic asé dé asé, íbar nam óilde Ziaur Rohman. Te íbaré aró ekkán endilla eke Mong Mong hoiyére niki endilla foriso gorá za, bafor nam óilde Muhammad Yunus. Te mari félonor wajá óilde zibá niki Ziaur Rohman hoiyére uggúa Ruáingga bái asé dé asé, íbaye zibá niki Rocca hoódde Rocittar zibá niki guda né hontú endilla íte mas tas waniyan sur goijjén hoi baade elzam lagaiyére, zibá niki uggúa Ruáingga Ziaur Rohman asé, íbaye hamottú góror mazé wapes aiyédde thaimor mazé Rocitta yadde ítar zin niki tabbe dalal ókkol asé dé asé, ítara bekkún mili zuliyóre, zibá niki Ziaur Rohman asé dé asé, íbaré ítar góror mazé loigiyé, loi zai baade beca beci mani loigiyé dé thaim óilde 2 baze, 2 baze 10 minitor mazé íbar morar lac nelaiyé, mani 10 minit thaim ínor mazé íbaré endilla zulum goijjé dé, ze zulumor zoriya ek hotá direct mori giyé goi. Te yar baade Ziaur Rohman hoódde íbaré mari félai baade endilla nizamor mazé farar lethíya honókiye hoi no fare fán, Cueza hoódde fara yíanor hosín dháke endilla koborstánor mazé zaiyóre adá gonthar bútore bái íbaré endilla garai félaiye hoódde endilla zana giyé, ar íbaye zin niki maijjé dé asé, ínor babute honíkiye zani no fare fán, ar Mog bagiyo zani no fare fán. Nizamor mazé eré 8 zon manúic loiyóre Cuezar ziyán niki hosín dhákor né hon dhákor koborstán asé hoódde asé, yíanor mazé nizamor mazé garai félaiye. Yar baade ére ítara zin niki Rocitta hoódde íte mari félai baade bái íbaré endilla aró bái íbaré ilzamat hosúri lagai dé. Endilla zibá niki Ziaur Rohman mori giyé goi dé asé, íbaye mani nizoré nize húdkuci goríyoré mani mori giyé goi dé, en hoiyóre mani misá mani íbaré tuhumot lagaibolla buliyóre mani maincóre suk bandibolla buliyóre kucíc goijjíl. Lekin farailla de híte maincé asól hákikot zani fari baade hóbor zanai dé dahá zar. Yar baade aziya eto boro zalem íte uggúa mozlum Rohingya báiyoré mari félaiye, buijjó né? Íte sur goijjé, gorók no gorók, Allahu alam, te zane, Allah zane. Te honó uggúa maincé zodi sur goijjé hoódde hoilé suror sáza endilla no to, surair sáza ek hotá nizor koumoré zulum gorí direct mari félon hoódde yían ekkán cóñço hotá no. Buzí faijjó niya? Aziya édun Rohingya koumor hók dón sompotti dhoilla borillaré endilla mani Mog Bormaye hodorilla gorí gorí óre hái feledde asé. Buzí faijjó né? Te íte sur goijjé no goré, yían de honó asól hákikot zani no fari. Buijjó né? Lekin tui ziyán niki goijjódde asé, yían de bicí boro bodda ham goijjós. Buijjó niya? Yíanor sáza toré de Allar torfóttu dibo. Buijjó niya? Taháir zeén ók, Mog bagi ókkole ítare sáza no de fán, Mog bagi kessú no goré fán, endilla ítara ziyán niki ekkán statement nelaiyé dé dahá zar abbar, buijjó né? 22 taríkka yían gorí baade yían to hailla fán lai Októbor 25 taríkor din ítara statement nelaiyé dé ziyán asé, yíanor mazé hoódde zibá niki endilla Rocca hoidde asíya mari félai dé Rocitta yabar godfather Cuezar. E appúe íbar statement nelaiyé dé íbar zimmadar murobbi óilde íte ítare banaiyé buli hoór Mog bagi ókkolor torfóttu. Háir Mog bagi uitare mari félai dé yíanolla buli hoóre Mog bagi ókkolore razi goríbolla buli statement ziyán niki nelaiyé dé asé goto háli Októbor macór 25 taríkor din. Toi tuáñrar statementor kuallan sai sai marom age baade. Statementor mazé leikké dé ARSA de ARSO zibá asé dé asé, íbaré ítara condemn gorér. Kiyólla condemn gorér dé no hoódde hoilé, ARSA de ARSO ye bóle endilla mani ziín niki activity ókkol gorédde asé, íinor zoriya mani awam public ókkol ocánti perecanir mazé asé, Arkanor ziyán cánti asé dé asé, yían azi giyé goi, buzí faijjó niya? Te yar baade zeéñtte dóra niki Mog bagi ókkole Mongdure kobza goijjé, kontrol goijjé de asé, decítta manúic ókkol beca beci cántir sáte, amanor sáte asé, solasol gorí farer bála goríyore, buzí faijjó niya? Mani ziín niki musolmanor dórmo ókkol asé de asé, íinore bála gorí gorí farer, elóm hásil gorí farer, bála goríyore elac gorí farer, buzí faijjó niya? Mani zedún niki musolmanottú lage de asé, íin bekkún bála goríyore gorí farer, dhoilla bodoilla mani ki nohó Mog bagi ókkolor tarif ókkol gorédde eriya, ar Ruáingga koumor ziín niki rosomi cóba ókkol asé de asé, iínoré yó bála goríyore gorí farer, buzí faijjó niya? Yar baade ar beca beci bodolaf ókkol óibo. Yar baade ze thaimor mazé mani Arkanor mazé táki de Ruáingga loiyóre, Mog koum loi, oinno koum loiyóre eriya mili zuliyóre táki faredde thaimor mazé mani ki nohó ítara ziín niki gorédde asé, iínor zoriya mani beca beci hálot ókkol bodoli zargói óibo. Buijjó niya? Yar baade ítara hoóde aró endilla códor oinno awam pablik ókkolore dóri dóri loi zaiyóre zai zulum gorér, ARSA loiyóre, RSO loiyóre eriya, buijjó né? Tai íinor zoriya aró dhoilla bodoilla hoór. Yar baade endilla aró yiántu Oktoboror 22 taríkor din, buijjó niya? Zibá niki endilla ARSAr torfóttu ekkán, ziyán niki ZPM ottu aiyé de thaimor mazé endilla ekkán hámla goijjé de Haziya shoppingor mazé, endilla ziínor mazé niki duizonoré mari félaiye, duizonoré gáili goijjé, gura fua uggúa zinda eri diyé hoiyóre ziín niki asé de asé, 3 bosór za, iínor babote kondem gorédde dehá zar, buzí faijjó né? Yar baade ziín niki endilla Fortify Rights ottu Mog bagi ókkole zai zulum gorédde asé, Ruáingga koumoré nak hotor mazé loi zaiyóre endilla ham horos goré, thiañ foicá no dóre, zai zulum gorér, iínoré kondem gorédde dehá zar. Iín aró beca beci lamba cura furi kissá beci likké de asé, añí tuáñráre hokkán hotá buzái diyí de. Yáni uggúa mozlum Ruáingga koumoré mari félai baade, yáni eçé ítara ki gorédde ya, Mog bagiré razi goríbolla buliyóre statement nelai diyé de munafek dojjal ókkole. Buijjó né? Tohón hotá edde Mongdur mazé endilla gorí cánti foóñsé den hoddé hoilé, Ruáingga ókkole foittó din hoódde ki, añára Bangladecóttu dabai gorí aiyí den hoddé hoilé añára ejazot loi baade Mog bagi ókkolor torfóttu añáráre nak hotor mazé dóri 6 macolla ziyól di faitto de, eçé border cross loiyóre 5 bosórolla ziyól der. Ruáingga ókkole hoódde Mongdur. Iín ki misá hotá hoódde? Yar baade Mongdur mazé Ruáingga ókkolore ek farattú ek farar mazé aza goittó no der, raitta nela sola goittó no der, Mongdur tounor mazé zaito no der, Ruáingga ókkolore bola zuri dóri dóri loi zai Mog bagi ókkole mani kuli gorabar. Iín misá hotá hoódde? Ruáingga ókkolore ham goittó no der, doriyar mazé mas saitó zaito no der, ejazot loi baade zaile ódde Mog bagi ókkole dóri baade ítarare gaeb gorí féler. Iín misá hotá hoódde? Asé né, aró hodgún Ruáingga koumoré gór sára, bari sára, fottí maredde, iín misá hotá hoódde? Mani tuáñra sóiyi óiyo de enne. Bolke aziya só, Mongdur mazé endilla ekkán furana mosóit 2012 né 13 mazé military bondó gorí félail de, yíanoré kúli di baade fura duniyar muúntu ítara ki gorér, publicity gorér, ítara mani Ruáingga koumoré ebadot goittó der, mani Ruáingga koumoré hoto kisímor bálai gorér. Busidongor mazé abar ki goijjé? Busidongor mazé hoto bosór, hoto bosóror endilla furana diyan mosóit, Ruáingga koumor etihasi mosóit, iínoré báñgi félabar Mongdu Busidongor mazé. Eçé ek dhíkkattú gom dahér uçá, ar dhíkkattú uçá báñger, yar baade ar dhíkkattú eçé Ruáinggar mosóit ókkolor mazé zaiyóre Mog bagi ókkole aiyeci hána banaiyé, nicá hána banaiyé, baade ager fecák gorér, buijjó né? Iín bála gorédde. Yar baade ar dhíkkattú Ruáingga koumoré tobah borbad gorí baade Busidongor mazé yiántu edin na onoráre hoilam de asé fánlaiya, buzí faijjó né? Busidongor ziyán niki Kejjappa hoiyóre fara asé de asé, yar baade ar ziyán niki Ruama hoiyóre fara asé de asé. Iínor mazé tákito de manúic ókkol yar age lorai zoriya fara sáriyóre dáiye goi de. Ítara zaiyóre Sindi farangot, endilla Sindi farangot dhake dhake fara ókkolor mazé zaiyóre sahara loi de asé. Ítarare Mog bagi ókkolor torfóttu wapes nizor farat, nizor góror mazé aitó dibolla ejazot dibo hoi baade, endilla ziín niki zimmadar ókkol, ar tará muk hotá dhoilla bodhoilla ziín niki asé hoddé asé eriya. Ítarare Ruáingga ókkol zetará niki fara ókkol ínottú giyé goi de asé, ítarar serang, buijjó né, ítara hon zagat, honnot, hon farat táke de, hon family mazé hozon táke de, iínor serang ókkol furafuri gorí baade Mog bagire gosái dibolla hoiyé hoddé zana giyé, táke Mog bagi ókkole ítarare wapes ítarar fara mazé zaito dibolla ejazot diya zaibo hoiyóre. Ek dhíkkattú Ruáingga koumoré tobah borbad gorí baade ar dhíkkattú Ruáingga koumoré ítara iín bálai gorédde niki? Buijjó né, Ruáingga koumor fara ókkol, zaga ókkolor ítara nize beze zaiyóre hámla goríyóre farattú bair gorí di, ar dhíkkattú ítarare iín hoiyé de beci deri ór. Buijjó né, goto macor dóra hoiyé de dahá zar, lekin aijjó foijjonto hono wapes zai faijjé de en nái Ruáingga ókkol iín. Yar baade Mog bagi Mog terrorist ókkole Arkanor cántire háram gorí baade endilla ziín niki Bangladecor ókkole ziín niki murar elaka ókkol asé uá, ziín zetarár nam niki UPDF hoiyé de, íinor babote Bangladecor midiyar mazé kessú hóbor lekké de dahá zar, onora foto ókkol dekóra, ziín niki murar elaka ókkol asé de asé. Murar elaka ókkol, íinor mazé Mog bagi ókkole, yar bade Buddhist, Marma dhoilla borilla, zeggún asé re Sakma Murung dhoilla borilla Mog ókkol. Ítara beca beci crime, zulum ókkol gorér, mani ítara dhoilla borilla toiyari ókkol gorér, ziínor zoriya Bangladecor ókkole yó nuksan foóñser, ar ítara Bormar ókkole zaiyóre Rohingya ókkolor beca beci ocánti perecani foóñsar. Étolla bóli Bangladecor ziín niki army ókkol asé de asé, ítara tight fit goríyóre éçe rakér. Éçe onora dekódde rasta ókkolor mazé ítara gas ókkol bodda bodda haçi haçi baade, mani ki gorí diya, bondó gorí der de, iye táke Bangladecor army ókkolor truck ókkol ziín niki asé de asé, íin wapes éçe Murar elaka ókkol ziín niki asé de asé, íinor mazé gúli no fare fán, zai no fare fán, mani rasta ókkolore ruké der, yá onora dekó to hoilla goríyóre gorédde. Te ziínor zoriya Bangladecor army ókkolottu solasol goitté muckil de muckil óiye, ziín niki Bangladecor public ókkol asé de asé, ítarattu lorasora goitté beci muckil óiye. Étolla bóli Bangladecor army ókkole zaiyóre rastar mazé ziín niki gas gusala diyóre ítara rastare bondó gorí raikké de asé, Mog ókkole dhoilla borilla Buddhist ókkole. Íinore saf gorédde dehá zar, ar Bangladecor manúic ókkole lekí lekí comment di diyóre hoódde dehá zar, Bangladecor army ókkole ziín niki ham gorédde asé, éçe rukédde asé, crime ókkolore dhoilla borilla. Íinore endilla lagatar mazé soli zaibolla, rukíbolla bóliyóre, ar Bangladecor awam public ókkol ziín niki asé, ítara yó hoódde añára tuáñrar sáñte así, te hámica añára tuáñrare support gorí, agor zodi añárattu zodi tuáñrar fúañti mili zuliyóre ham gorá foredde óile dó añára toiyar así. Te tuáñra ziín niki decor cántilla, azadilla bóliyóre, hár uggúa koum azadi sáñte táki faribólla mehénnot kucíc goródde asé, tuáñrar mehénnot tuáñra gorát táko, en hoiyóre Bangladecor maincé lekér ar comment ó dedde dehá zar, ar media mazé inor babute lekédde dehá zar. Yar baade Bangladesh Border Guard Police, BGB r boro zibá niki endilla Lieutenant Commander Siamul Hok hoiyóre asé de asé, tañr torfóttu hoiyé de motafe, endilla ítara bicíbarottu dóra dóriyoré cúkkurbaror din bina foijjonto uggúa operation solaiyé. Te operation solaiyé de zibá niki asé de asé, íbar mazé uggúa bodda tadad awam public ókkolore endilla militia loi zaibólla bóliyoré dalal ókkole bail diyoré endilla ek zagar mazé zoma gorí rakíl de. Íinor babute ítara information fai baade endilla ítara uggúa operation solaiyé bóli hoór, Teknafor Atarahor mazé area Murar elaka ókkolore endilla ítarar golai rakíl de, zongolor ekki ekki bútore ya. Te endilla bicíbaror din dinor 2 bazettu dóra dóri cúkkurbaror din binna 7 baze foijjonto ítara operation solaiyé Murar elaka ókkolor bútore zaga baza mazé lukai rakíl de manúic ókkolore. Te operation solai baade 44 gó hañsé hañsé awam public ókkolore ítara dalalor hátottu basai loiyé. Ziínor mazé maiyafuain, guri guri fuain, Bangladecir tadde ar Ruáingga ókkol asé, en hoiyóre yó zanai de dehá zar. Ar ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítarare border line e militia mazé aníbolla bóliyoré ítara toiyari goijjé de endilla manúic ó hoiyé de motafe zana giyé. Yar baade ar zibá niki Siamul Hok asé de asé, BGB r boro, íbar torfóttu hoiyé de motafe, ziín niki dalal ókkol asé, ó Adam Biyari ókkol, ítara operation solaibolla giyé de yían zani fari baade, raitor añdárore mani faida banaiyóre, moka banaiyóre dai giyé hoódde yían ó zana giyé. Te yar baade Bangladecor BGB r torfóttu dake dake Októbor macor 3 tarikor din ó hodún maincóre basaiyé de asé, Októboror 2 tarikor din, Septemboror 23 tarikor din, endilla aró Septemboror 18 tarikor din, endilla dake dake beca beci manúic ókkolore endilla dalalor hátottu basai loiyé hoódde yían ó zana giyé. Yar baade endilla arekkán hóbor onora fotór mazé dekódde yá, Bangladecor Bandorbon hoódde, Bandorbonor endilla armyr endilla ziín niki post guard ókkol, mani sek ókkol asé de asé, íinor mazé tíya gairaiyoré sek goijjé de éçe uggúa Ruáingga maiyafuare ítara dóijje, luwat faiyé. Yar baade areggúa nokoli hókumotor ofisor, e hókumotor ofisor zibá dekódde asé yá, ei bariya, buzí faijjó niya? Te yar baade aró hoiyé de, ziín niki mamala óiye de asé, yían Októbor macor 24 tarikor din, endilla dinor 12 baze 5 minitor mazé óiye. Yar baade ítara mani e zibá niki sek goijjé de asé yá, ítara mani ki hoó Bangladecitte hísafe foila bóut dibolla bóli aró kucíc goijjíl. Lekin Bangladecor armyr torfóttu ítarare mani tahakikat goijjé ar ítara sóiyi document di no fare, ítara Bangladecitte de yían. Ítarattú sóiyi Bangladecor document nái de nái, ítarar hotá ziín niki asé de asé, íin uddúa akolot no gólé de, matát no gólé de, endilla hotá ókkol hoiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade ahérottú tuaite tuaite onora fotór mazé dekódde yá, Bangladecor ziín niki refugee UNHCR or card asé de asé, íin luwat fai giyé, ítarattú íin hoiyóre zana giyé. Yar baade ar zibá niki éçe morotfua de maiyafua dóijje de asé, buijjó niya? E morotfua íba loi, maiyafua íba loiyóre ítara maiyafua íbare íte mani endilla Bangladecor dhoilla borilla ziín hotel ókkol asé uá, Hótelor mazé bar bar logiyé hoódde endilla zana giyé, hótelor mazé logiyé hoódde hoilé kiyólla giyé, onorá hoi faro, añáttu báñgi hon fua no foré. Te háir eçe tahakikat gorí baade luwat faiyé de morot fua zibá de hoódde asé, ítar nam óilde Muhammad Faisel, boc óilde 28 bosór, bafor nam óilde Dil Muhammad. Dil Muhammad hoódde íba ítar dórmosor baf, orijinal baf no. Maa zibá asé, maar nam óilde Nargis Begom, ódode maa ódode ítar dórmosor maa, orijinal maa no. Buijjó niya? Te Bangladecór hon zagat hoçé táke de, ín eçe fura edres óiye de asé Citagong mazé, buijjó né? Dui lombor mazé zibá niki maiyafua hoódde asé, maiyafuar nam óilde Rehena Aktar. Te Rehena Aktar hoódde íbar boc óilde 19 bosór, bafor nam Iliyas, maar nam óilde Ramzan Begom. Yar baade ítarar edres óilde ziyán niki Rohingya Refugee Camp 16 hoódde asé, Falonghalir mazé eriya, buijjó né? Ziyán niki Saifullah Hara, Block C, 6, Ukiya, Cox's Bazar mazé táke. Te háir zenebok Bangladecór hókumotor torfóttu ítarar dóri baade Bangladecór kanun mutabek karwai gorá zaibo, ziyán gorán asé yían. Foila cúruttu íte nokoli armir ofisar, hókumotor ofisar boniyóre mane ítarar bon dibálla kucíc goijjíl. Te eçe zibá niki uggúa Faisel hoiyóre dahá zadde asé, fua ibáre saite saite yar age Rohingya ókkolore dóri dóriyóre, dhoilla bodhoilla dece bidece thiañ loi zaito de íte, Cox's Bazaror peling ot tuli Citang loi zai baade tuáñra Amerika, Kanada foóñiccó goi, en hoiyóre kol gorai dito de fua ítar dhoilla lage toiya. Te onorá honikka zodi sinó de hoilé komen diyóre aiccó sai.